Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Advocate Duma Gideon Boko, President of the Republic of Botswana. Your Honor, Dr. Michael Bizwick Usi, Vice President of the Republic of Malawi. Your Honor, Catherine Gotani Hara, MP, Speaker of the Malawi National Assembly and spouse. Your Lordship, Rizine Robert Mzikamanda, SC, Chief Justice of the Republic of Malawi and spouse. Honorable Ezekiel Peter Chingoma, MP, Minister of Homeland Security, and Chairperson of the Ministerial Committee, and all the members of the organizing committee of the 61st Independence Day celebrations here present. Honorable Richard Chimwendo Banda, MP, Secretary General of the Malawi Congress Party, and Minister of Local Government Unit and Culture, and all members of the National Executive Committee here present. All the cabinet and deputy ministers from Malawi and Botswana here present. Ms. Colleen Zamba, Secretary to the President and Cabinet, and all the government officials here present. Your Excellency, Dr. Nancy Saungweme, Ambassador of the Republic of Zimbabwe to the Republic of Malawi, and Dean of the Diplomatic Corps. Your Excellencies, Heads of Mission, and all the members of the Diplomatic Corps here present. All members of the delegation from the Republic of Botswana here present. Mama Cecilia Tamanda Kadzamira, former hostess, official hostess. Your Majesties, Ngwenyama, Inkosi ya Makosi, M'mbelwa the fifth, Ngwenyama Inkosi ya Makosi Gomani the fifth, Paramount Chief Lundu, Paramount Chief Kyungu, Paramount Chief Kawinga, Paramount Chief Chikulamayembe, and Paramount Chief Kaduya. Honorable Patrick Zebulon Chilondola, Regional Chairman of the Malawi Congress Party for the Center, and all the regional committee members here present. Your Worship, Councillor Esther Sagawa, Mayor of the City of Lilongwe, and all councillors here present. Honorable Alfred Jiya, Member of Parliament for Lilongwe City Center constituency, and all the members of Parliament here present. Senior Chief Chitukula, and all the traditional leaders here present. Bishop Frederick Majandima, the officiating clergy, and all the religious leaders here present. Distinguished invited guests, amayi ndi abambo, mutati mufunse mabilodala onse mdziko muno, atha kukuwuzani kuti ntchito yomanga maziko sifunika kuyigwira mwaphuma kapena mwachidule. Kumanga maziko mwaphuma Nchiyambi cha ngozi, chifukwa nyumba yopanda maziko olimba sichedwa kugwetsedwa ndi mphepo kapena ndi katundu olemetsa. Olo sitediyamu inoyi kuti tonse tikhalemo mwa unyinji chonchi popanda chiopsezo, nchifukwa choti omangawo adayika maziko amphamvu mwachifatse ndi mwaukatswiri. Ndiye lero pamene tikulingalira zomanga maziko atsopano a dziko lathu, kapena pamene tikulingalira zomanganso maziko omwe anawonongeka mdziko muno, tisayembekeze kuti ntchito yake yachidule ayi. Komanso chofunika nchakuti tonsefe ntchitoyo tiyimvetsetse, chifukwa tikamakamba zomanga maziko atsopano a dziko lathu, tonse tikhale mchiganizo chimodzi pozindikira kuti maziko tikuyenera kumangawo ndi atiwo. Ndiye nnene maganizo anga pano kuti nanunso mukhoza kuganizira mbali yomwe mukuyiona kuti ndiyofunikira. Poyambirira pempeni, sitingamange dziko latsopano ngati sitikhala kapena kukhazikitsa maziko achikhalidwe. Dziko la anthu otaya chikhalidwe chawo kapena la anthu osasunga chikhalidwe chawo limavuta kutukuka. Ndi chifukwa chake olo timange misewu kapena zitukuko zina, chitukuko cha mtundu umene sichingakhalitse ngati anthu opanda khalidwe azibwera nkumaphwasula kuti atengepo njerwa ndi zitsulo kuti akagulitse. Olo tigule mankhwala mchipatala kuti azipezeka, ngati khalidwe lakuba mankhwalawo kuti wina akagulitse silithetsedwa mdziko muno, mavuto osowa mankhwala sadzatha. Ndiye maziko oyamba kumanga mdziko muno, maziko ofunika kubwezeretsanso, akhale maziko achikhalidwe. Munthu amene tikuomuona kuti alibe kapena ali ndi khalidwe lowononga, sitiyenera kumamsekerera yayi. Komanso masiku ano ambiri ife anthu omwe ali ndi khalidwe lowononga timawadziwa ndithu, koma timangowayang'anira ngati kuti sizili kuona ayi. Kumasekerera munthu wa khalidwe lowononga kuti apitirize kuwononga nchinthu chimodzi chomwe chawononga maziko a dziko lino. Dziko lanji loti munthu wowononga akakhala pa mpingo popanda womukonza? Dziko lanji lakuti munthu wowononga akakhala pa ntchito popanda munthu womchotsa kapena kumlangiza? Dziko lanji loti munthu wowononga akakhala pa mlandu kukhoti angotulukako wopanda mlandu? Dziko lanji loti anthu akhalidwe lowononga Akupezeka masekitala wonse, m'mabanki, mzipembedzo, mboma ndi private sector. Ndithudi, tikapanda kubwezeretsa maziko a chikhalidwe chathu, palibe chomwe tingaphulepo. Khalidwe lathu silingangokhala lowononga zinthu ayi, ndipo owonongawo nkumakhala ngati akatswiri wotamidwa. Khalidwe lathu silingangokhala lofuna kudya zinthu zaulere tisanagwirepo ntchito. Khalidwe lathu silingangokhala lolalata, lotukwana ndi lonyoza. Khalidwe lathu silingangokhala lonamizirana mabodza nkunenera miseche. Khalidwe lathu silingangokhala lofuna kuti tonse tizikhala mabwana, ndiye chifukwa chosafuna kutumikirana tizingokhalira kutcherana misampha kuti wina akangokwezedwa timgwetse. Chikhalidwe ni maziko ofunika pa dziko, ndiye tiyeni tiwamangenso mwachifatse. Maziko ena ofunika kapena ofunikira koposa ndi chiyembekezo, hope. Dziko la anthu opanda chiyembekezo silimatukuka moyenera. Ngati munthu akudwala koma alibiretu chiyembekezo choti atha kuchira, amamwa mankhwala ngati akhoza kukanirani mankhwala. Ngati munthu ali pa sukulu koma alibe chiyembekezo choti atha kumaliza sukuluyo, alimbikira ngati. Ngati munthu wakumana ndi mavuto pa ntchito kapena pa bizinesi koma alibe chiyembekezo choti atha kupeza ntchito ina kapena kuyambitsa bizinesi ina, apeza mphamvu zolimbikira ngati. Ndiye ifeyo tisamayembekezere kuti tingatukuke kapena kutukula dziko popanda maziko a chiyembekezo. Mzimu womanyoza chilichonse cha ku Malawi kapena kumadzitemberera tokha kapena kumangoti ku Malawi kulibe chabwino kapena kulibe wabwino ndi mzimu wogumula maziko a chiyembekezo. Ndipo tisamawasekerere anthu ofuna kuchotsa chiyembekezo m'mitima yathu, chifukwa popanda chiyembekezo mlimi sangafese mbewu ayi. Popanda chiyembekezo wantchito salimbikira. Popanda chiyembekezo olakwirana sapepesana nkumanganso ubale. Popanda chiyembekezo anthu sasunga chuma kuti adzakolole tsiku lina. Popanda chiyembekezo anthu sasamalira chitukuko kuti ana awo omwe sanabadwe nawonso akachipeze chitukukocho. Ndiye ngati tili serious kuti tikufuna kumanganso maziko amphamvu, tiyambe kupatsana chiyembekezo osati kumagwetsana mphwayi. Maziko achitatu ndi chilungamo. Dziko momwe mwachuluka chinyengo ndi mabodza, zinthu sizimayenda. Tiye tilimbikitse kuchita zinthu mwachilungamo, osati moti ena atikonde kapena atitame. Pali zambiri zopanda chilungamo koma zoti zitha kupangitsa kuti anthu azikuchemerera, koma zimakhala zosathandiza pa chitukuko cha dziko. Ngati tili pa ntchito, tiye tigwire mwachilungamo. Ngati tikugulitsa malonda, tiye tigulitse pa mtengo wa chilungamo. Ngati tikumanga msewu, tiye timange mwachilungamo kuti usawonongeke msanga. Ngati kuli ma interview ofunsira ntchito, tiye tipange mwachilungamo. Ngati pali chimanga ndi fetereza ogawa, tiye tigawe mwachilungamo. Ngati tikupereka ripoti ya zomwe zachitika, tiye tipereke ripoti ya chilungamo. Koma vuto nloti mdziko muno tikumalowetsa chinyengo ni bodza paliponse. Ndiye maziko wena amene awonongeka mdziko muno mchilungamo, tiye tikonzenso. Komanso powonjezera pamenepo, pakufunika maziko achinayi omwe ndi mtendere. Akuluakulu akale adati nkhondo simanga mudzi. Ndiye tikapitiriza mchitidwe woti tizingokhalira kukokana, kuponyerana zibakera, kumenyana nzikwanje, kapena kupanga ziwawa pa chilichonse chomwe tikutsutsana nacho, ndiye dzikoli zoti tilitukula tiyiwale. Sizoona kuti chilichonse chikachitika wina wathamangira ku khoti kukayambitsa milandu, kapena wathamangira ku msewu kukayambitsa ziwawa, kapena wathamangira ku social media kuyambitsa phokoso, kapena wathamanga ndi unyolo kukamanga anthu nkuwatsekera. Ndife amodzi, tiyeni tizifikirana nkukambirana mwamtendere nkumapita patsogolo limodzi. Mtendere wa pakati pathu ni wofunika kuuteteza, chifukwa pomwe palibe mtendere palibe chomwe chimatukuka. Lero ndife dziko lodala kuti tikumalandira alendo a maiko wena monga a purezidenti aku Botswana, Advocate Duma Gideon Boko, omwe ali nafe pompano. Nawayitana kuti abwere tidzasangalalire limodzi, komanso kuti adzatikumbutse kufunikira koteteza mtendere wa dziko lathu. Iwowa kwawo ku Botswana kudali zisankho chaka chatha chomwechi, pomwe anthu aku Botswana anawasankha kukhala purezidenti wa dziko lawo. Koma zisankho zake zinali zotamandika chifukwa zinali za mtendere, ndipo zotsatira zake aliyense anazilandira mwamtendere. Popanda woyambitsa ziwawa kapena wonyoza omwe amayendetsa zisankhozo. Mtendere woterewu ndi umene tikuyenera kuumenyera mdziko mwathu muno, chifukwa mtendere ndi maziko a chitukuko komanso chuma cha dziko. Zikamasoweka zinthu ngati zinatchulazi, pafunika ngati dziko kulapa zoonadi, kutembenuka zoonadi, kusintha maganizidwe zoonadi, chifukwa zitithandizira kuti tiyimbe tipite chamtsogolo maziko titamanganso. Let's wish each other peace on this Independence Day. And let's approach each other with peace tomorrow and the day after. I wish every one of you a happy Independence Day. As for you, my brother, Advocate Duma Gideon Boko, President of the Republic of Botswana, I thank you for accepting my invitation to come and celebrate this special day with us. And we ask you to make yourself at home here in the warm heart of Africa, because we do not just consider you and all the people of Botswana to be our friends. We consider you to be our brothers and sisters. And on behalf of the government of Malawi, I humbly request that you address us as our guest of honor on this special day. Zikomo, Malawi anzanga, Yarebo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.